djeci koja su oboljela od Downovog sindroma, odnosno našeg centra Djeca Sunča. Kaže, djeca koja su bolesna od Down sindroma. Down sindrom nije bolest. To treba da zna jedan doktor. Down sindrom je stanje. Znači sindrom, stanje. Dijete se rodi sa Down sindromom, a ne oboli. I to ne zna jedan doktor. Smo mi invalidi, a nisu oni. Znači samo trčimo i nešto smo mrzovoljni i ne uživamo u onom što imamo. Nazvo i nas ili tu djecu invalidima. To je pogrdno. To su lica sa poteškoćama u razvoju, lica sa određenim invaliditetom. I tako se govori. I na taj način se ophodi. Bar osnovni riječnik, ako se zalaže i priča da ambasador nekom i nekoj djeci, onda bar treba da zna osnovne stvari. Taj nepismeni doktor. Znači, izvinjavam se tim radnicima što ga nismo prije smijeli. Vidite, to je budaleština. Dakle, on je imao 180 dana i ja ga pitam zašto to nije učinio. Zašto to nije učinio? Šta je čekao 180, koliko već godinu i po dana, imao je sve vrijeme od 2 godine. 2 godine. Da to učini, zašto do sad nije uradio? Ja to čekam. Evo, ja bih volio sad da to uradi. Naravno da nema hrabrosti. To su određene političke neke izjave koje nemaju uporište u realnosti. Znači nikad nije bilo gore. Nikad više para, imamo nestručnu osobu, neuviđavnu osobu, pa evo zbog one afere, kažem, jednog opasnog monstruma. Taj doktor ne zna s kakvom diplomom. Taj doktor koji najvažnije zanimanje, najvažnije zakletve i Hipokratove koje dajete, potpuno obezvrijedio. Ma nema pojma. Znači, zaigralo se neko dijete koje ne zna ništa, dobilo ko čudi spletom okolnosti, narod ne znam ni kako je tako pogriješio. Dobio je veliku podršku naroda, nemojte podcjenjivati te birače. Zato sam ja ovdje sad da kočimo to da ne dođe do grešaka koje se ne mogu popraviti. Znači, mi da vam kažem, podrška njihova će se vidjeti za 2 mjeseca. Znači, mi ćemo ubjedljivo pobijediti, ljudi dolaze, ljudi vide da mi smo ljudi koji želimo dobro Republici Srpskoj, dobro njihovoj djeci, mi smo ljudi stabilnosti. Ali evo sad još jedno pitanje mu postavljam. A šta kada na ovim izborima ja nosim listu i on nosi listu? Bude imao 100 više glasova od njega. Hoćemo da njega opozivati, da imaće 100 više. Na svim izborima gdje smo bili imao sam više glasova. 2018. Pitajte doktora Đajića koji imao više glasova. Pokorio sam ga, oderao sam ga politički. Znate, nema ništa. Evo vidjet ćemo sad na ovim izborima. Ja nosim listu, nosi on. Pa da vidimo ko će imati veću podršku. A ja znam ko će imati veću podršku. Imam najveći motiv. Takve ljude treba poslati i u zatvor, i u političku penziju, svaku drugu penziju. Takvim ljudima ne treba dati ništa. Ti ljudi ne mogu sebe voditi. A kamoli da vode jednu takvu ustanovu kao što je klinički centar. Loša je znači prezentacija njega kao gradonačelnika jednog čovjeka koji ne zna ništa osim praviti neke performanse, osim napadat, osim što je izvršio gore teroristički akt na naše pacijente kada je izmišljio aferu Kiseonik i to. Ga možemo pozvati, ali evo, narodni poslanice ne mogu pozvati. Sve mogu njegove izjave koje su zaista sumanute, sulude i koje zaista odaju utisak da je čovjek na nečemu, ja ne znam na čemu zaista, ali ne djeluje ni malo usklađeno sa prirodom i prirodnim ljudskim ponašanjem, takve izjave, takva gostovanja i takve uvrede koje on šalje. Molim se dragom Bogu se molim. Molim se građanima Banja Lučanima, svim normalnim u ovom svijetu, da hajte ljudi smenjujte tog čovjeka, ne znam, sa ili bez dijagnoze, ne znam kako, ali treba se i te stvari ispitati. Ti ljudi ne mogu često sebe da vode, a kamoli neke ustanove. Molim se dragom Bogu, još jednom kažem građanima i svima nama, da tim ljudima ne damo nikakvu poziciju, nikakvu funkciju.